Haino hai sairik kaham jotono tei lamsogo ani Facebook live o. Hwnkhe tini ani main topic hwnkha hwnkhe chini sutrang tongnai Tiprasa rokni bwkha kaham tai chini baksa baksa je dophano twidulnai ba dophani ojama okra hinwi chongwi tongjaknai abo hai rokni je uansukmung chini Tiprasa rokno twi. A kokno twi ang tini kisa kok lamo Facebook live o ma phaimani. Puila o ang jotoni thani o ani khulumung tei ani hamjakmung yapharo. Ar je borok norok kwbangma jorao ang nugo je naina muchungliya hwnnai rok ba je ani mwkhang naina muchungya ba ani khorang khwnana muchungya ba ani kok khwnana muchungya norokno ang puila ono request khaio, norok skip khlai thangwi mano. Karon chwng bai chwng walai lai kuno lab kwrwi, chwng bai chwng kok banglai kuno lab kwrwi. Hwnkhe tamo hwnkha khe ani kok kwcharmung ba ani uansukmung tei chini Tipra dopha o tabukni o jora tamo wngwi tong ba swkangni simi aswk bisi kwdwkma jora ni simi tamo wngwi phaikha, tamo wngwi tong present o ba chini soi dophano hamjaknai eba Tiprasa, je chini Tiprasa sutrang samung tangwi chawi tongnai rok, borok bo porjaio, bo jagao kwlaijak, abono twi se kisa kok lama salainai. Ao rajniti kwbangma jorano wngkha, kwbangma jorao kwchak wnglaikha, kwbangma jorao kuphur wnglaikha, kwbangma jorao jatrepot wnglaikha. Tamo hwnkha khe chini dopha belai kheno birmano kwlaijak, chini dopha belai kheno chachararao kwlaijak, chini dopharok belai kheno hamya chaya o kulum kwsa wngmani jorao ochai kaham eba doctor kaham naitukma hai, oro thangkai da hamno, uro thangkai da hamno, oro thangkai da hamno, oro thangkai da hamno hwnwi chwng khaprum-lai nailaijakha. Ao, tabukbo paiya khu, tabukbo naitukma paiya khu chini bororokni. Phiyaba chini Tiprasa rok, sadharon public eba society ni bororok eba voters rok, borok le belai kheno bwkha kaham, tei bebak jorao no jora riwi bo tongo, je Tiprasa ni bagwi kok sanai, je chini dopha hoda no mwthangnani bagwi kok sanai, jephuru bo chini public rok logi riwi no tongo, logi riya wngya khu. Phiyaba kwbangma bisi, kwbangma bororokni bisingo baksa baksa je chini leader hwnjaknai rok ba chwngno je twidulnai hwnwi je chwngni, chini ojama hwnwi chongjaknai rokni tongmung chwng srai sraino uansuknani rwngkha. Karon tabuk wngkha ang ma sao agino, agini hwnkha khe CPIM ni jorao hwnkha khe radio ni jora. Radio je sao abono soi. Akashbani Agartala, chwng khobor porio Agartala, khwnanairok hwnkhe Bakatola hwnwi hwnkha khe je sao abono soi. Phiyaba tabukni jora hwnkha khe obo kebono mokol kholobwi toniwi maya, jotono srai srai, jotono phang phang nugwi tongo. Uansuknani simi se jora phat khe maya chini bororok. Uansuknani simi se phat khe ringya chini bororok. Jephuru bo chini bororok hwnkha khe mungsa swk wngkha hwnkha khe daktino mwtai, waisa buini mwtai, Bhogoban, Ishwar swnamwi khibinai, hero swnamwi khibinai. Ar srapsa ono, te srapsani poreo hwnkha khe no swi, musuk, pun, wak, batpar, choital, hamya, chaya swnamwi khibinai. Phiyaba sakni hoite chwng kisa kaham hamya uansuknani chwng phat khe chini borokni bokhorogo phaiya. Tini abono kok ma sao ang, chwng naini di chini Tiprasa rok yok sanani bagwi, yok sanani muchungmani bagwi, ek somoyo norok naini di chini okra chakra rokno khwnakha hwnkhe chwng sai mano, ek somoyo hwnkha khe Gonomukti Porishod ba ulo hwnkhe Upojati Gonomukti Porishod, aboni kwbangma kahini tongo. Ang swkang rogo bo sakha, tini kaisa kwtal khe sana thangliya. Tamo hwnkha khe CPIM, ek somoy chini bororok CPIM mane no Tiprasa. CPIM mane no Tiprasa hinjak kha ek somoyo. Aboni pore tamo wngkha, abo khlaite, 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 chini bororokno tamo khlaikha, jephuru phano norok nai nai di, ang tini uansugwi ma naikha, onek uansugwi ma naikha. Chini bororok chwngno obo hai khe thwngo bwla hinwi. Kintu chini sadharon public rok hwnkha khe jephuru bo ek, jephuru bo thansa, jephuru bo je dophani bagwi kok sanai, je dophani bagwi kaham khlainai hinnai, bono uansugwi phat phat kheno logi rilaio, thanglaio. Tabuk simi ya bwle na, Upojati Gonomukti Porishod, Upojatider jonno amra ei korbo sei korbo hwnlai kwbangma saka. Ar tini je illegal immigrant othoba bohiragoto rokni bagwi ba je tini bidesi bitaron rokni bagwi hinwi je ma khlai laio. Abo bidesi rokno danai to main hwnkha khe to CPIM ni jora o no. Phiya ba tamo hwnkha khe chini borok rokno rajniti o bul khlai ri tono. Aswk bosor ang nai nai kha. Chwngbo hamjago bwle, tamo hamjakya tongnai ba. Jotono hamjago, Tiprasano mwthangnani kok saka hwnkha khe jotono hamjago. Phiya ba nai naimani chwngno jephuru bo je bodol kotorni hwnkha khe chwngno swkagwi khibiru. Tini nai nai di, tini nini video no le akai sukha dara. John Tiprasa nono ang puila ono saka, tabuk bo sao, je ani video akaijaknai, je khwnana muchung yangnai, norok nongkhorwi thang di. Skip khlai di. Please, ang nono hamjago, hai phano nini a akaima rok, nwng akai kha hwnkhe ang bo akaio. Haiya diba? Aboni bagwi nwng nongkhorwi thani, nwng naina muchung ya hwnkhe hwnkhe. Ba khwnana muchung ya hwnkhe. Tamo khe nini bokhorogo bo kisa achugwi uansuk di. Tini kwbangma borokno sao, jatini kok, dophani kok, regional party khaiya khai kok sawi maya hwn sao, khorang tisawi maya hwnwi. Khorang tisaka, nwngbo tisaka, angbo tisaka, kwbangma borokno tisaka, tabuk simi da thansa ba, thansa tabuk simi ya, thansa agibo thansa wngjak. Tini wngkha Tripur Khotriyo somajno swbaiwi Gonomukti Porishod songchakha. Gonomukti Porishod ni songchawi a jaga part khlai tlang thangwi chini borokno divert khlai ri rohorkha. CPIM ek somoyo Tiprasa hinjago, Tiprasa hwnkhe CPIM hinjago. Kintu jephuru dol chasawi phaio, torsawi phaio, aphuru khe buini borok jaga nai khibiwo chini borok rokno hwnkha khe regional party khaina nangnai hinwi regional party o riwi roho. Bongni bo tongo bwle. Bongni bo to regional party tongo. Kintu chini regional party hwnkha khe norok naini chini ancholik party hwnkha khe A ni simi goniwi B, C, D, Y, Z ponto thakliya sima kwrwi kha. Tini A B C D paisuk khe Y Z jora chini ancholik party hinwi tisalaimani. Au ancholik party ni birudde samani kok ya ang. Kintu tini wanjwi bosongni hwnkha khe ekta no jottoi tongo wngkha ancholik party. A party tamo Amora Bangali. Tini tabuk saka hwnkha khe Tripura rajyo o to Tiprasa rokni se Bangali rokno kwbang wngkha. Kintu tangwi borok a jaga o Amora Bangali dolo jotono thangwi borokni regional party no borok mwthang lainai hinwi uansukya. Tangwi ancholik party no chwng kwrak ma khlainai hinwi chini Bangali rokno chwng kwrak ma khlainai hinwi tangwi Amora Bangali dolo mang borok thangya. O jaga uansuknani kok tongo je National Party o tongnai rok chini Tiprasa koyekjon leader rokno paiwi khibiwi borokno netritto riwi phutrung phutrung tongthok riwi tumura ancholik dol koro. Ancholik dolo divert khai ri baikha. Bini bo soi, bini bo soi, bini bo soi hinwi. Chini Tiprasani hai Tripura rajyo o ancholik party bangmani hai kuno rajyo o phano aswk ancholik party kwrwi norok nai nai di. Tini borokni bosong agio minority tongmani, tini majority wngwi thangkha. Tangwi borok rajniti no sothik babe, sothik jaiga o, sothik somoyo thwngkha. Phiyaba chini borokno hwnkha khe dopha hodani kokno twi simi sentiment bai rajniti thwngkha. Ang tabuk saimano, tebo, tabuk tebo kaham khe saimankha. Sentiment ni rajniti thwngkha chini borokno hwnkha khe. Dopha, dopha, hoda, hoda. Khaikha bwle chwng dopha hinwi. Tini ang o swkango koyek din swkang kebono kulna thangmani ya do, jeta bastob ba kokno sanani thangmani se. Hatai kotoro kaisa nukha, hatai kotoro nukha khoroksa MLA no bason rimani khnakha, bumung khui saya, ang bo bini bumung bo khuya, bo bani bumung khui saya, khoroksa thangkha BJP o thangkha, bo Tipra dophani bagwi, hodani bagwi kuno khaijak ya, Tipra Motha chengmani bo bini kuno yak kwrwi, bo hai borokno chwng nasi nangya, chwng thasi thangtwngno hwnwi tongmani hinso. Jar mane no, mane kubui borok aro tongkha hwnkhe borokni jaga kwmanani kirio a bororok. Uansugwi di norok, ang tini sao norokno. Je kubui khe samung dophani bagwi hwnwino samung tang tongnai, norok norjaknai no norjaknai, sak nangya wngjaknai no wngjaknai, ang 100 to 110% guarantee riwi sao. Je borok seat ni lub, je borok rang ni lub, je borok tender ni lub, je borok percentage mannani lubo twi tongnai, borok hwnkha khe a jagao tikiwi tongnai. Tini kwbangma borokno kok kotor kotor sao, kwbangma borokno ano majra beru, Paritosh Debbarma seat lub wngwi thangkha na, rang manwi si thangkha na, ang rang mannani bagwi bo phaiya, seat manani bagwi bo phaiya. Ang agio a jagao samung khai tongphuru bo, dophani bagwi hinwi samung khai tongphuru, jat ekdom kubui bwkha bai dophani bagwi hinwi no khlaio. Kuno din sanya ko, ticket bo sanya ko, kuno din a jagao ano omhai post marinai, omhai post marinai hinwi bo sanya ko, a borok rok hai je ano sanai rokni hai. Tini ang norokno guarantee ri sao je borok ano kok khitarwi sanai borok. Bono nwng naini di phainai Bidhan Sabha election phuru tei waisa ticket manya wng phuru bini obostha tamo wng. Ar bo bahai khe ticket nakha abo Paritosh Debbarma kaham khe sio. Bubagrano bwswk jorani emotional blackmail khlaikha, Bubagrani yakungo koibar khulumkha, Bubagrani thanio thangwi koibar kabwikha, abo ang Paritosh Debbarma sio, plus je a jagao tongnai kwbangma borokno sio. Tini borok hwnkha khe dophani kok, dophani gyan rio. Tini nainai di, regional party hamya saya ang kaham i, dophani kok samani kaham bwle, dophani samung khaimani kaham. Tangwi dophani samung khaimani ba hamya wngnai ba? Dophani samung khaimani kaham. Kintu chwng bahai khe dophano teibo kuchugo twlangwi thangnani. Choba khlainani kok sao, kwbangma borok sao, national party o thangkha hwnkhe tei dophani kok saimaya. Dophani kokno saka, samungo thepawi maya, tamo lab wngnai? Dophani kok sano saka, chini chirik khe andolon khano khaikhe, choba khano khaikhe, choba mangno khai tongkhe, kintu a choba ok bukcha choba khai de manno ba? Ok bukcha choba khai de manno hwno? Choba khainani bagwi to phan nangnai bwle. Ar phan mannani hwnkha khe tamo nangnai? Phan nangnai, phan. Chini Tiprasa area phan nangnai kwbang khai. Phan kwrwi hwnkha khe chini choba khlainani bagwi bo chini sago phan tongglak. Hwnkhe abo hai kheno kwbangma sal jora thansa tabuk simi ya, thansa onek bar no wngkha. Thansa sabo khlai? Chini Tiprasa public rok khlaio, public rok. Sadharon voter rok khlaio. Samung tangwi chanai, rajniti bai borokni kuno godo gormo kwrwi, a borok rok choba khlaio. A borok rok thansango, a chini Tiprasa rok thansango. Tini kwbangma jagao kwbangmani choba norok nainila. Chobao nongkhornai sabo ba? Chini kwrwi bigra Tiprasa mumang se bwle. Chini kotor kotor neta rok, tini Tiprasa rokno kisa misa dophani bagwi hini khaproknai rokno hwnkhe bo bono bo lasimung ri rinai. He bo kunu siya, bo saimiya, lekha pora kwrwi, kunu bujiya, Hindi maya, English maya, Bangla maya, lasimung lasi rinai. Hwnkhe babara a neta rok bini 14 gustino tangwi kariya chobao. Norok wansugwi da naikha, wansugwi nainai di. Tini choba khlainani hwnkha khe siya nukyano twi choba khlaiwi bwswk jora saphollo tubui mannai ba? Jodi no success tubunani hwnkha khe, ani goal tongnani hwnkha khe, u lekha pora gwnang, sikkito sikkito rok, bujinai rok, kotor kotor neta rok, borok nije bongni nok nukhungni bini bwsa sikkito bwsa, bini bwsa, bini MA pass khaijak bwsa, BA pass khaijak bwsa, bini IPS khaijak, TCS khaijak, a bwsarokno twi si choba khlainani nangnai bwle. Tini emotional o kwlaiwi over excited wngwi choba khlainai khe sabo chini kwrwi samung tangchanai Tiprasa. Party ni bagwi hinwi, o party bai o party hinwi bulainai sabo kwrwi Tiprasa. Bokhorogo omo hai khe dai rikha o party no nasle di, o party no joli di hinwi bokhorogo dawi ri rikha. Hwnkhe chini borok rok samung tangchanai rok hwnkhe age pise uansuk liya, neta rok kisa misa rijak khe 500 1000 rijak khe, hwnkhe abo baino nwnglai, chalai, bulai wnglai. Belai chaya abo. Belai chaya. Ar CPIM, CPIM chwngno belai kheno sokomor kha. Chini laibumano sokomor kha. Chini itihas, chini laibuma, chini rajbari, tini je rajtontro no swbainai sabo ba CPIM rok no bwle chini Tripura rajyo o Jono Sikha Andolon hinwi khlai rok. Borok Tripura ni laibuma no sokomor sugwi khibna muchungmani. Nini hwnkhe tabuk o jaga o kok no ma sao. Actually chini borok rok nainai di ancholik party ni kok. Waire waino ma sao ang abo chongwi naikhe agio bo. Iyang bo khlai naikhe ao soi soi no samung khlai no dophani bagwi choba no khlai laiya nang hinwi. Kintu a choba kwrwi. Nwng ang chwng chini dophani bagwi kok sadi hinwi chwng kwbangma borok no montri swnamwi rohorkha. Kwbangma borok no MLA swnamwi rohorkha. Kwbangma borok no MDC swnamwi rohorkha. Tini tamo wngkha? Sakni bagwi simi se uansuk laisio. Biko dophani birmano. Dophani birmano biko. Choba khlainai sabono twiwi kwrwi Tiprasa bigra siya nukya rokno twi choba. Netritto sabo borok. Hingke tini jodi no sijak nukjak, swina kwrwng, si kwrwng rokno twi choba khlaikha hingka hingke abo teibo choba torkhamu ya diba? Tini uansugwi nai di, ancholik party wanjwi bosongni hingke tangwi Amra Bangali dol simi kaisa. Tangwi borokni khe ancholik dol teibo kwbangma khe bangya. Tangwi chini Tiprasani hingka khe ancholik dol kwbang khe bangkhana. Borok chwngno divide and rule policy thwngo, chwng khe thwngjago. Rajniti borok hwnkhe prokrito rajniti thwngo, chwng hwnkhe rajniti thwngjago. Ar chini Tiprasa netarok hwnkha khe sentiment ni rajniti thwngo. Tiprasa, Tiprasa, thansa, thansa. Ses basam swbaini paikha. Thansa tabuk obo puila wngmani ya. Thansa swkango bo wngkha. Muya chanai, chakhwi chanai, thansa wngbai di, wngbai di, phuru bo wngkha. Aphuru bo wngkha. Tipraland ni bagwi hwnwi jephuru hatai kotoro jephuru 11 din lama kasuo, aphuru bo chini Tiprasa rok to thansa no. Tiprasa kwrwi bigra gwnang nangliya, jotono chini Tipraland mansitwng. Tubui risitwng, chini Tiprasano phiyoksitwng hwnwi jotono berma masa phano rohoi chari khna. Mosok phaisa phano rohorwi chari man tong khna. Som packet thaisa riwi phano chari man tong khna. Kebo amotwi rohorwi chari man tong khna. Thaipung rohorwi chari mani tong khna. Thaichuk rohorwi chari mani tong khna. Ani nogo mairum sersa tongkhai 500 mairum riwi dophano phiyoksitwng hwnwi rohorwi khlaikha. Phiyaba nwng ang neta swnamwi rohorkha hwnkhe netarok tamo khlai? Tabukbo ang sanan thangya. Kwbangma neta ang jephuru BJP o joining khlaikha. Ekdom political divide ni kok sanani phaimani ang, kintu bastob kokno sanani ma phaimani si. Tamo hwnkha khe jephuru ang BJP o phaikha, kwbangma netarok ano gyan rikha, je bujinai bujinai borok, onek jon borokno gyan rikha, baksa baksa borok press meet khlai laikha. A press meet khlainairokni bisingo ang bumung saya, norok naituk di nugano, saimanano. Boro boro kotha, kotor kotor kok, dopha hoda no hamjaknai borok hwnkha khe chwng hai khe tikiwi tongnai, bwkha bara, bo hai borok hwnkha khe nongkhorwi thangnai, thangtwng hwnai bororok. Kwbangma neta tongo. Borok jonoprotinidhi bo ya, kuno bo ya. ADC sorkarni gari free nawi choliwi tongo. ADC sorkarni hoite o driver nawi choliwi tongo. ADC sorkarni hoite gari o petrol dawi choliwi tongo. A rang boroni. Dophano aswk si hamjago wngkha khe tangwi nwng government ni rang khoros ma khlai. Ang a borokno swngya ku, sanan thangya ku, onek gyan kotor kotor rikha. Amo hai bororok. Tini ani siklarok, ang bo chesta khaikha a jaga tongphuru. Kwbangma jagao siklarok, district level o kwbangma youth rok tongo, chini siklarok tongo. Choba khlainani hwnkhe khe siklarokno nango. Ei flag kainani siklarok yango thani, borok karinani, volunteer khainani siklarokno samungo nango. Phiyaba kisa misa wngkho hapung takara tanna phuru khe phaidi chalairok phaidi. Mala phang gwnang chana phuru khe thangdi chalairok thangdi. Amo hai khe choliwi, babare nwng khe ok pungwi, kebo kaisa kaisa ni borokni tinta charta gari malik. Jephuru nwng ang dophano thansa hwnwi chirigwi tongphuru, aphuru hwnkhe borok naimaya. Nukjagano nokni raja tam khaiman, norokni dopha thansa hwnmani bwswk jora khaimannai hwnwi bengainairok. ADC sorkar khawi paikha, tabuk borok hwnkhe neta, montri, EM, CM ni bokto ekdom. Phiya ang guarantee ri sao, koi norok nai tongdi nukjak bainai. Nukjak bainai joto srai srai nuknai. Tini o Dolai, North, Unakoti, South, jesa jaga phano ADC ni samung phaikhe bo hwnwi hwnkha khe chini aroni siklarokno naidi kisa. Borok bo dophani bagwi khaprum tongjajago ba. Ok bukcha khaprum thokya. Ok bukcha khaprum thokya, borokno bo kaisa kuisu samung ridi. Ehe, abo central ni YTF ni leader rokni si. Samung humung phaimani hwnkhe joto central. Kwbangma borok ano dukho prokash khaio, o kokni bagwi ang ma sao tini. Kwbangma borok rok ano dukho prokash khaikha. Samung humung phaikha hwnkha hwnkhe nini Khowai o phano wngthung, nini Unakoti o phano wngthung, nini Kanchanpur o phano wngthung, nini Gondasora wngthung, nini Ambasa wngthung, nini samung jesa jaga phano wngthung, central leader ni pho abo. Samung humung manthai sokthai kisa misa hwnkhe central leader. Hwnkhe nwng samung humung manthai sukthai bo central leader mangsi khlainani hwnkha hwnkhe o para bisingo bo habwi central leader samung khaibaidi. Tangwi para bising bisingo hwnkhe borok thumnani o hwnkha hwnkhe borok rak rinani o hwnkha hwnkhe nwng oroni local leader no nangjakba. Obo hai khe choliwi tongo, obo hai khe choliwi tongo. Tini kwbangma borok dophani kok sao, saka saka o dophani kok sao, bisingo dophani kok kwrwi. Tini jodino ADC government ni thani o tabuk fund bondo wngwi kwbangma tender bondo wngwi thangdi, nukjak bainai dophano hano hamjaknai koyekjon leader rokni tongmung. Tini ang tei kaisa sao, please chwng bai chwng ta walai lai sidi. Mwthak di, ang o kokno sanani thangnai. Tini chwng BJP o chini public rokno se bujogo, ang neta rokno bujogwi miya. O baba re, ang neta rokno bujokna nang khomota kwrwi. Neta rokni lila aprampar. Neta rokni lila aprampar, neta rokni thani o ang onurudh bo khai miya, kuno bo khai miya, borok belai sikkhai sikkhito, belai dikkhai dikkhito, belai kheno sijak, nukjak, dophani bagwi choba khlainai rok borok. Borok dophani bagwi choba khlainai. Kintu pocket o rang habya hwnkha khe, commission phaiya hwnkha khe, dopha sopha bad. Kintu chini Tiprasa rok hwnkha khe, borok khe soi soi sida hamjak sugo hwnwi hamjagwi no samung khlai tongjago. Sentiment bai rajniti ta khlai laijak sidi. Ta khlai di to hwnmaliya, ta khlaijak sidi. Ang chini public rokni thani o se koi sinai ang. Ta khlaijak sidi, sentiment ni rajniti ta khlaijak sidi. Baksa baksa bororokno dopha hodani mung bai khaiwi, dopha hodani mung bai khaiwi saisung neta hwnwi phunukna muchungnai rokbo tongo. Tini ano kwbangma borok tabuk dukho prokash khai tongo. Dara, a borokno chwng logi riya hwnkhe bo saisung ma de mankhamu. Tini hwnkhe saisungni mung, saisung credit nawi tongo. Chwng logi riya khe wngwi da mankhamu. Ama hai rokbo kwbangma proshno nongkhoi tongo to. Nongkhonai aborok bo nongkhonai twrwk twrwk. Ano kwbangma borok dukho prokash khaikha. Tini sao, tini ang thajing samani kok hwnkha khe, chini Tiprasa rok bujinani nangkha. Tini National Party, National Party hinphano bo National Party o chwng tongnani nang, abo bo chwng sinani nangkha. Tini ang BJP o phaio hwnwi tabuk o kok samani ya. Abo uansugwi no ang ma phaikha BJP o. Abo uansugwi no ma phaikha. Tangwi hinmale BJP tabuk National Party ni bisingo chwng CPIM no bo naikha, Congress no bo naikha, agio BJP kwrwi phuru hwnkha khe CPIM bai Congress. CPIM Congress. Chwng Congress khlai laikha, 25 bosor durniti khlaikha. Saka bwle Tiprasa rokno kola gas si swnam sio CPIM ni jorao. Kuno khlai langliya te CPIM ni jorao. Kola gas, kola gas ni dar kore amra member, chairman, MLA, MDC banai anmu hwnwi je kola gas no mangno swnamkha. Hwnkhe porichalona khainai hwnkhe joto borok. Abo hai khai thwngkha. Tai kaisa kok, tini je sao, ang o koyek din swkang nukha khoroksano. CPIM aphuru jodi no BJP paiya hwnkha khe, CPM paikha hwnkhe Jitendra Chaudhury no CM rikhamu, mukhyamantri rikhamu hwnsao. Abo holik kolpona. Jibono riya borok. Tei kaisa kok hwnkha khe, tini ang je simani no, norok bo sinai, norok bo uansugwi naidi. Jitendra Chaudhury jodi no mukhyamantri wngkha khe, bo Tiprasa khusi wngya wngnai sala do. Bo Tiprasa se khusi wngya tongnai. Joto Tiprasa no ma hamjaknai, joto Tiprasa no khusi wngnai. Phiyaba, jephuru Jitendra Chaudhury ni number phaitwi, phaitwi, phaitwi wngkha, bono rajniti ni waisa bai nongko bonobaso ri rohorkha bwle, muitu de tong norok? Muitu de tong, Lok Sabha o ri rohorkha, nwng o Tripura rajyo nak ta golai di. Thani nwng Lok Sabha o thangwi asugwi tongwi di hwnwi. Bono o jagani bonobaso ri rohorkha. Tabuk jephuru CPIM bai thangkha, tabuk jephuru CPIM bai thangkha, phan kwrwikha, kubuni neta nukjakya. Tabuk hwnkhe issue phunugwi tongkha, bo wngkha mu. Chini borom gwnang Jitendra Chaudhury no tabuk joto jaga no waisa front o. Baba re, mane tabuk bujakna nangkhai nwng bujak di, walaina nangkhai nwng no walai di, bujokna nangkhai nwng no bujok di, Tiprasa rok no nwng no thamok di, nwng no bujok di, nwng no hamri di, nwng no dol no ragri da man chesta khlai di. Mukhyamantri aphuru Tiprasa ni risa rusu dorkar nangya. Totra rina naikhe khibijak. Tabuk o koyek din age nukha waisa risa kuno mote totra motokjak khana phiya bo. Manik Sarkar totra o je risa rimani bono waisa risa kanwi je photo soto bujakmani totra motok khna. Karon riwi loi kwrwi bwla, nawi loi kwrwi. Risa phano kanwi Tabuk chini Jitendra Chaudhary no bwskango toniwi kisa da sotonwi tubmano dol da ragri manno. Nwng dol ragwi phaidi thani ang guarantee teisa haino hai Manik Sarkar jaga jaga phai painai nini Jitendra Chaudhary no haino hai norwi no rohorsaonai. Tiprasa neta rok no haino hai norwi no rohorsaonai. Abo hwnkhe 100% guarantee. Kintu BJP o nai naikha, National Party ni bisingo BJP wngkha khe prokrito babe ao jotoni bagwi samung khlaio. Tini jotoni bagwi samung khlaio, jotoni bagwino hamkraini samung khlaio, ar andolon choba khlaiyawi-no kwbangma chini mannani nangmungno manriwi rikha. Abo hwnkhe poriskar. CPIM ni jora hwnkha khe chini raj poribar no osonman khaikha, chini raj amolni itihas no sokomorwi rikha, pura osonman khaikha raj poribar no. Phiyaba BJP ni hoite hwnkhe norok uansugwi nai naidi, ang bo nukha, norok bo nuknai, tamo bagwi hwnkhe chini borok rokni bokhorok phatkhe khulokya. Bharatiya Janata Party simi no raj poribar no prothom phai borom rigra kha. Bahai khe chini raj poribar ni Jishnu Karta, chini Sri Jishnu Karta raj poribar ni bosong ni borok hwnwi bono Deputy CM khlai rigra kha. Aboni pore o Deputy CM khlaimani yagulo Tripura rajyo aaj porjonto kebo kuno sorkar, CPIM sorkar kuno din uansukya ko, wngko chini Tiprasa khoroksa leader no kaisa kuchuk beremo rohornani borom rinani hwnwi. Rajyopal, Telangani Rajyopal swnamwi rohorjao kha chini Jishnu Karta no. Abo chwng hisab khlainani nango, uansuknani nango. Hwnkhe raj poribar no ekmatro BJP sorkar phaimani pore o sonman rimani chwng nukha. CPIM ni jorao wngko airport no, Rabindranath Thakur airport swnamnani bagwi chaitok laikha. Phiyaba BJP sorkar phaimani pore o Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mungwi airport, international airport swnamwi rikha. Ang abo kisa kisa ma samani kok do. Tini CPIM ni jorao chini Tiprasa rokni bisingo Bru eba Riyang hoda rokno soronarthi swnamkha. Soronarthi ni kokni ortho hwnkhe tamo? Borok kubuni desh ni, rajyo ni ya, kubuni desh ni o desh o phaiwi soronaponno wngmani soronarthi. Soronarthi ni bumung riwi, upadi riwi soronarthi swnamkha. Bongni kuno solution khlailiya. Kintu BJP sorkar jei matro phaikha, chini Bru eba Riyang somproday rokno bongni solution khlai ri rikha, resettlement khlai ri rikha. Ar je thaising ang je khnamani kok, BJP ni uansukmungo simino jodino sao tabuk. Ang tabuk koyekjon rokno sama khnao, Tripura o Tiprasa neta wngna nangnai, Tiprasa CM wngna nangnai, Tiprasa, chwng Tiprasa thansa tongkha hwnkhe se Tiprasa chini mukhyamantri ma wngnai hwno. Obastob, obastob. Jeswk phano Tiprasa thansa wngdi, chini Tripura ni mukhyamantri chwng Tiprasa no rinai hima bai chwng khlai manya. Khlai mano ekmatro sabo khlai man hwnkha khe BJP, Bharatiya Janata Party jodino naio hwnkha khe bo Tiprasa ya, bo u kuli bosongni jottoni kwlwkjak bosong, ekdom kisisa bosongni borokno phano tubui riwi Tripura ni mukhyamantri swnamwi riwi mano. Ang obastob wng saya, Tripura o bo Tiprasa mukhyamantri wngwi mano. Bahai khe wngwi mannai hwnkha khe ekmatro BJP simino sombhob khlaina khe khlaiwi mano. Jodino BJP naiya hwnkha khe Tripura o mukhyamantri to durni kok, upo mukhyamantri porjonto wngwi manya. Phiyaba chini Tiprasa rok obossoi Tiprasa ni bagwi hamkrai khlaino tongo hwnwi uansugo hwnkha khe osombhob no sombhob khlai ri mano BJP sorkar. Tangwi hwnkha khe ang oboni bastob proman riwano. Tini tangwi BJP Tripura rajyoni mukhyamantri Tiprasano khlai maya wngnai. Tini Bharatni prothom nagorik hwnwi romjaknai se Rashtrapati. Hai diba? Bharatni prothom nagorik, ek number nagorik hwnwi romjaknai hwnkha khe Rashtrapati. A Rashtrapati sabo ba? Tini uansugwi nai naidi. BJP ni aro simi si sombhob tongo. Bharatni Rashtrapati ek number nagorik swnamkha jottoni sai kwlwkjak bosong Droupadi Murmu. Tabuk Bharatni Rashtrapati sabo hwnwi swngkha hwnkha khe Droupadi Murmu. Droupadi Murmu sabo kuchuk bosongni borok da na kwlwkjak bosongni borok hwnkha khe chwng kaham khe uansugwi nai naidi. je itihas sinai, je dopha hodano twi sinairok, norok nai naidi, Droupadi Murmu bo bosongni kwlai, bwswk kuchuk bosongni eba bwswk kwlwkjak bosongni. Tini sara Bharatni Rashtrapati se Droupadi Murmuno kaisa kwlwkjak bosongni, chini ST bosongni, kwlwkjak bosongni borokno jodino Bharatni Rashtrapati swnamwi riwi mano hwnkha khe Tripurani Mukhyamantri Tiprasano swnamwi rinani abo osombob hwnwi kwrwi, ang le abo srai srai khe uansugwi sai mano. Chwngno bul rajniti khlai ri tongo. Chini o je rang manwi tongnai, je sujug subida manwi tongnai, aborok chini Tiprasarokno, kwrwi Tiprasarokno, siya Tiprasarokno emotional blackmail khlai tongo. Emotional blackmail sara tabuk kuno kwrwi kha. Only emotional blackmail. Aboni bagwi ang o kokno sana muchungo, chini Tiprasarok je samung tangchanai, chwng bai chwng ta walai lai sidi, bo BJP, bo Tipra Motha hinwi ta walai lai di. Tangwi himale nwng tini nai nai di. Tipra Mothani kaham kaham neta, sujug subida manwi tongnai netarok, gari man tongnai, nini percentage man tongnai, nini kwbangma option manwi tongnai netarok, borok joto milijaksi, joto milijaksi. Tini nai nai di, chini Raj poribarni kok ang thajing samani, Raj poribarno sonman riwino tabuk chini MP khoroknwini bisingo khoroksa chini Raj poribarni no bwle, chini bubagrani bibijwk, chwng sonman rio jotono, chwng khulumo. Bo bo BJP ni MP si. Aboni bagwi tabuk siya nukyawi, uansukyawi khali sentiment ni rajniti thwngwi, jodino BJP no kulum hwnkha khe chini Tipra Mothani netarok bo sak sak kuljagwi tongma kwlaio. Tangwi himale norok je sinairok sinai, chini youth rok sinai, je siklarok sinai, chini MP, chini MP, chini Maharani Kriti Singh Devi jephuru BJP ni prarthi wngwi bachao, aphuru bini election agent chini Tipra Mothani tabor tabor kotor kotor netarok si. Chini Maharani Kriti Singh ni logio election campaign khlainairok chini Tipra Mothani kotor kotor netarok si. Phiya borokno tabuk BJP no kutugwi tongo. Hwnkhe abo Maharani no bo kutukmani kwlaio bwle? Chini Maharani Kriti Singh Devi no bo osonman khaimani kwlaio bwle? Bujidi chini Tiprasarok. Uansukdi. Tini sorkarno jodino majra berung hwnkha khe sorkar bo tak sudu BJP ni ya Tripura o. Agi 2018 o hwnkha khe BJP bai IPFT sorkar tongmani. Tabuk hwnkha khe BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Tabuk hwnkhe BJP, IPFT, Tipra Mothani sorkar. Tabuk Tripura ni rajyo sorkar hwnkha khe BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Norokno ang bar bar sao do, ang public rokno se bujokna thang, neta rokno le ang bujogwi maya. Ani public rok norok bujina chesta khaidi. Chwng Tipra Motha wngwi tongwi jodino BJP no kului tongo hwnkha khe chwng sak sak bo kuljakma kwlaio. Rajyo sorkar no kului tongo hwnkhe je Tipra Motha o tongnai, je IPFT o tongwi kulnai, borok sak sakno bo kulma kwlaio. Tangwi himale BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar. Ar aboni bisingo BJP no kului tongo hwnkha khe MP election phuru chwng je poddo bubar chinno o chini Tipra, je Tipra Motha o tongwi poddo bubar chinno o vote riwi rohormani sak sakno bo sak nangya wngmani kwlaio, sak sakno bo opoman khlaimani kwlaio, sak sakno bo thokokmani kwlaio. MP election phuru, Lok Sabha election phuru Tipra Motha o je tongnairok jotono chini Maharani Kriti Singh no poddo bubar chinno, BJP chinno no vote riwi chini MP swnam ka bwle. Chini Maharani Kriti Singh Devi bo BJP ni MP si. Hwnkhe tini chini BJP ni MP Tripura rajyo o phai phuru hwnkha khe chini Tiprasa netarok, chini Tipra Mothani o je phan manwi tongnai netarok, gari manwi tongnai netarok, rang manwi tongnai netarok, subida manwi tongnai netarok, tender ni percentage manwi tongnai netarok, borok Maharani nono, chini Maharani Kriti Singh Devi nono logio twi guri laio bwle. Amchaio, amchaio, kamio, kamio. Chini BJP ni MP no logi twi guri laio bwle. Hwnkhe tangwi nwng ang Tiprasarok, o sadharon samung tangchanairok, bujiyarok, hwnkhe chwng tangwi walainani? Ta walai laija sidi, ta bulai laija sidi, thak laija sidi. Case chalai khe norokni kwpalo no birman wngjajao. Kebo society ni mungwi, kebo ba dopha hodani mungwi ek nayok tontro ang nayok hinwi phunugo. Ta thokokjak sidi. Ang obono sanani naio, BJP sombhob jodino Tripura rajyo o Tiprasa ni bisingo mukhyamantri rinani hinwi uansugwi mankha hwnkhe BJP ni dara no sombhob. BJP sara CPIM to jibono sombhob wngwi no maya, Congress jibono sombhob wngwi no maya. Tangwi himale ang norokno saka je, chini borom gwnang Jitendra Chaudhury ni bepar norok uansugwi naidi. Jitendra Chaudhury jephuru phomo phaitwi, phaitwi, phaitwi Lok Sabha o norwi ri rohorkha. Tabuk jodino CPIM party ragwi phaio hwnkhe bono norsawnai no norsawnai, 100 and 100 guarantee. Bono norwi Manik Sarkar haino hai front o phai pai phinai. Haino hai risano borom riya wng phai sawnai. Abo hwnkhe bongni niti. Hwnkhe tabuk obono ang sao, BJP sorkar phaimani poreo BJP phunukka chini Raj poribar no sonman riwi, Raj poribar ni chini Jishnu Karta no wngko upo mukhyamantri swnamwi phunukka. Tabuk Rajyapal swnamwi phunukka. Phunukka bole? Chini Raj poribar ni borom hwnwi chini Kriti Singh Devi, chini Maharani Kriti Singh Devi no MP swnamwi rohorka. Sabo swnamba abo? BJP swnamo. Hwnkhe Tripura rajyo jodino Tiprasano no mukhyamantri swnamnani hwnwi uansukgo wngkha khe BJP sara kuno tai uansukmung kwrwi. Chini Tiprasa baksa baksa netarok nainidi, borok hwnkha khe chini Modi ji bai bo malai tongo, chini mukhyamantri bai bo malai tongo, chini MLA bai MLA bo mililaijak, MDC bai MDC mililaijak, Tiprasani sadharon voter rokno hwnkha khe ta mililaidi, ta malailaidi, wasi walaidi, busi bulaidi, tosi toklaidi, emotional rajniti. Case chakhai sabo case pai rinai, nwng samung tangwi, wa phalwi, muya phalwi, o buini hajira thangwi nwng case pai ridi, court o khaprumwi. Abo bai mungsa wngya. Aboni bagwi uansuknani jora phaikha. Ang o kokno waire waima sao, nainidi, o wngko puila chini Pradhan Mantri Tripura rajyo o phaiphuru, chini Tiprasarok tamo khlaikha, baksa baksarok, baksa baksarok. Pradhan Mantri phaikha, chini dabi bo jagao Kendra Sarkarni thani o chini dabi. Dabi sanmani khe Kendra Sarkarni thani o, abar lachi rimung hwnkha khe chini Tiprasarok kosom flag phunuklaiwi, kosom balloon phunuklaiwi Pradhan Mantri no lachi rijak. Abar netarok khe thangwi malai laijak, khulum laijak, ri sari laijak, borom laijak. Jar mani netarok simi kotor bai sinijagwi tongnai, kaham khe tongnai, public hwnkha khe hakchalwi tongdi, naslejagwi tongdi, ta sinijakdi hwnmani kok sible. Ekdom kutuk khe uansuknani nangkha chini tabuk le. Chwng ang a jorao abono ma chongo. Jodino Pradhan Mantri phaimani jorao buini bosongni slai chini bosongni borokno burung chari burung, burung chari burung, rignai risa kandiwi naithotok khlaiwi bwskango twlangwi thangwi, "He Modi ji, he Pradhan Mantri ji, hum log Tripura ka Tiprasa log, hum aapki sharan mein aate hain." Chwngno phiyok sidi, hame mukti dijiye Pradhan Mantri ji. Chwng o Tiprasarok belai birmano kwlaikha. Aswk bosor, aswk bisi, belai kheno birmano kwlaisukha. Nwng simi se chwngno mukti riwi mannai. Chini Tiprasani bisingo Bru hodarokni, je Bru hodarokni chasara nang tongmani, soronarthi ni bumung rijagwi khiklai tonjakmani, he Modi ji, he Pradhan Mantri ji, nwng phaimani poreo se nwng rokha khlaio, nwng oboni somadhan khlai rwo, oboni bagwi nwng simi se chini kwpalni birmanno norwi mano hwnwi, jodino chini Tiprajwk Tiprasarokno burung chari burung a jagao chini Pradhan Mantri phaimani jagao bwskango thata ruru khe naithotok khe toni khe Pradhan Mantri ni bwkha goli glak khamu ya diba? Bwkha goli khamu ya da hwno? Bindo Jamatia takhuk norokni thut that, norok a thut thatono kwlai tongdi, norokni uansukmung amsuk jora nongnai, borokni bukhukni basa, bukhukni bochon baino sijago, nini tamo Robi ya, Robi Rai Tripura, nini o okhlai chajak, a kwbajak norok a jagao no kwbaui tongnai, a jagao no kwlwgwi tongnai, tamo hwnkha khe ang paithak kok obo saui nang mwthaknani thangsinai, chwng National Party khlaiwi bo jodino chwngno phiyogwi mannai, chini hamari khlai mannai hinkhe BJP ni dara no sombhob. Tangwi manle ang saka kwbangma no Raj poribar no je sonman rimani, chini Raj poribar ni raja ni achaima sal rok no twiwi suti gusona khlaimani BJP sorkar phaimani pore no khlai, aboni swkang khlaijakya. Hwnkhe jodino Tripura rajyo o Tiprasani mukhyamantri no nango hwnkha khe abo sentiment bai wngya, bastob bai, samung bai tanglaikha hwnkhe, hoito chongkha hwnkhe BJP sorkar, kendro sorkar, rajyo sorkar chonglaikha hwnkha hwnkhe a jagao sombob wngwi mano. Abo sara kuno sombob kwrwi. BJP sorkarni thani o, BJP ni thani o osombob hwnwi kuno kwrwi. Ang sakha ble Bharat borshoni rashtrapoti ek number nagorik, pura Bharat ni nagorik no goninani thangkha khe ek number o phaio rashtrapoti. A rashtrapoti sabo wngkha khe jottoni slai kwlwkjak bosong Droupadi Murmu. Bono se rashtrapoti swnamwi mano wngkha khe Tripura rajyo, Tripura rajyoni Tiprasarok sentiment no simi kwlai tongyawi jodino logi rilaikha wngkha khe osombob hwnwi kuno kwrwi. Wngwi phano mano. Kuno somoyo BJP naio wngkha khe ekbar borokno rikha, ekbar Tiprasa wngsitwng hwnwi riwino mano. Jottono samonjossota twi samung tangkha wngkha khe borok waisa, norok waisa hwnwi phano riwi mano, osombob kuno kwrwi. O kok sawi ani kok tini ang oro mwthago, jotono no belai belai khe hambai. Je ani kogo hamya mannairok norokni thani ang nakar sano, kaham tongdi, walaimung sulaimung no khibilaidi, ar bukhukni basa hamya bai sama bai norokni nok nukhung hamglak. A takhukrok norok bo haino bujiya, bujiwi hamdi.